Hi, Beb. Happy Father's Day. I love you so much. We love you so much. Ayaw pag-usog hope na ma-okay ka. Okay, magit ka. Tubagay na yourself, ha? Kaya unsaw na ko pag-say mo kung ikaw mismo di ka gahap sa imong self. I love you and thank you for everything, Baba. Okay ra lang yung tanan. I love you so much. Mwah. Hi pa, Happy Father's Day. I love you, maayo ra lagi ka. God bless you for me. Po sa mga galon, Tito Dodds, Happy Father's Day. Good day, Tito. Happy Father's Day. I just want to thank you for all your guidance, support, and sa mga advice in relation sa akong kinabuhi and sa mga libre, sa mga gift nga imong gihatag sa kuha. Ang tatito is librihan pa ko na magpaminti. Mora to. And again, Happy Father's Day. Peace. Happy Father's Day dito and to all fathers out there. Happy Father's Day dito and to all fathers out there. Nolf, Happy Father's Day. God bless. So, Happy Father's Day. Wish lang na ko matuman ang imong gusto o good health. Father's Day, Sir Tito Dodds. Lindumay lang perming naarami always. Imong mga pag-umangkon ready maminaw nimo if ever na kay problema. And mara to, reels na.